Chau kõikile Mercatanadele siin Triinuga. Tšau Triinu. Täna siis jälle samas olukorras jälle me jälle tantsima. Ja siis muidugi ikka Saaremaale Klaptivasse ja seal on täna Italo Brothers. Ja... Why don't we just go back, back to where we came from? Summer air, me oleme nii kaua seda oodanud juba mingi kaks nädalat. Kolm nädalat. Kostüümid on meil enam-vähem valmis. Meil on ühed püksid puudu, et me lähme praegu neid pükse ostma. Mul on vaja ripsme liimi veel ja siis meil on vaja süüa osta. Ja sa tahtsid kuskil fitness poes ka käia või? Ühte pudingit proovime. Pudingit proovime minna. Jah, ja siis me õhtuks peame olema Saaremaal ja siis me jääme siin ööseks. Ja siis laupäeval tuleme tagasi. We both know we play with fire. With our parachutes we jump. I couldn't resist. Your saltwater lips. Sorry, I couldn't resist. Your saltwater lips. Ringteel vali teine välja sõit. Kas keegi palun ütleks meile, kus asub ülemistes WC? On nii või? Juba näen. Teisel korrusel, kui keegi tahab. Kõik nagu nii teavad, välja arvatud mina. Käisime ühes poes, kus ei olnud kuldseid boksereid ja nüüd me tuleme Lindexisse. Ostame tavaliselt selle keha värvi. Nuudid, püksid. Ja me saime oma trussikud Lindexist. Ja armas. Nüüd me otsime veel trussikuid, sest meil on vaja topelt trussikuid, sest me oleme vana inimesed ikkagi. Siis me lähme Nixi. Me nägime seal Nixi all. Vaatame, mis seal jääd on. Ma tahan endale seda kinnitusspreid saada. Ma ei ole seda mitte kuskilt endale saanud lihtsalt. Nüüd on täiega ilusad. Paremad isegi vist kui need teised. Need on. Lähme siis otsime ripsmeliini värkiast ähte. Nii, ma sain kätte nüüd selle spray ja siis võtsin ripsmeliini ka. Kus me lähme nüüd, Rinsu? Pitsabroosse. Taskud sööma. Siin on nii armas jõulutunne. Väiksed tippu-arvu. Näe, seda ma panen koerot. Mis seal sees on siis? Kana. Kana või? Salat. See on siuke lahja kaste. Maitsastate jogurti ja mingi asja. Basiiliku kaste. Peale käib niimoodi, jah. Kõik korraga ei tasu valada, et siis järg siuke lahja. Ja tisu siis. Lapsesid oma rummi pallid seal, jah. Vaata neid. Need on nagu mingi tervislikud shotid. Ma ei tea. Sa ei taha proovida või? Võtan ühe. Millega ma võtan? Siin on appel, singer, sitruun. Ka Jenni Pipar on siin. Nii, me oleme nüüd siin parvla pileti peal. Leidsime mulle ja kohe endale siin. Ja siuke shot. Ma proovin ära selle piparga. Väike boost esinemiseks siis. Siin on sees kurkum, apelsin, ingver, sidruun, kajenni, pipar. Suurt ei olda. Mis tundub? Tübel. Lõhn on küll sõike, nagu oleks ainult pipar. Võtame nii, et algus on hea. Kindlasti nätsu sööma pärast. Kõrvinud. See kurkum on rõvel või mingi see. Siga pipar on kõik korralik laks. Tõmbab kohe põhjaatele. Nii, see on meie väike kodu. Siis täna meil anti suuke väike nurk oma põhjaatliga.
lullusi saab teha, mida keegi ei näe ja võt. Olen filmin Italo. Teeb pea proovi. Läbi sai. Merka teeb meiki. Ma olen valmis. Ma pidingi näitama ju. Tegi ilus. Super. Merka ka siin toimetab. Mul on nüüd meik valmis, pikendused peas, pluus ära määritud, rintsuga valmis. Hakkame vaikselt kostüüme panema ja siis me oleme 12.45 lavale. Miega. Ja siis me oleme poole ühest Laura liiga, oleme 15 mintsa laivis, tantsime seal taga ja siis tantsime veel üleval ka. Hitaloga. Ja Hitalogaga lähme ka. Et päris palju rahvast on siin mingi toimetavad ja päris palju vaeva on neid. Loodan, et tuleb hästi pidusid. Väga, väga kuulad. Joo, tahe. Nii, muusika juba käib ja meil on kostüümuk seljas. Ossin omast olus sealt niksis selle ripsmeliimi. See ei olnud ripsmeliim. See oli reaalselt mingi silmadele käis sõike läige, mis nagu jääbki nagu sõike vettluuk on ju. Mõtlesin, mis jama on. No jah. Pidin siis ripsmeliimi asemel kasutama seda glitteriliimi on ju. Et nagu enam ääme ei kinni. Nagu saab hakkama, aga nagu eriti fail. Kuigi seal niksis oli siin alla just kirjutatud, et see on ripsmeliim, vaata. On ju? On ju? On ju? Jah? Jah? Ma vihkasin seda laulu, enne kui ma sain teada, et see on Arapi lugu. See on mu suht lemmik lugu nüüd uus. Why don't we just go back? Back to where we came from. Somewhere. You guys are living from the world. To carry the weight. I'm on my back. He passed the morning and walking. Carry the weight. I'm on my back. Lost me very long. I'm sorry.
tussi ennem ja... Jaa. Nüüd ma räägästi läbi. Jaa. Mm-hmm. Me läksime juba niisama tantsima, sest nii hea tood oli. Me vahetasime riided ja läheme ka veits saali. Ja sõnad, Saarema, te ei ole nii nõrgad. Ott ärak ei annud alla, teie käin anna. Miki on ja. Ei ole kinki Miki ja. Tiitol on teiega lahe. Jaa, teiega. Teiega lahe. Et kindlasti, kes tahab minna, siis soovitame on ja. Jaa, ja. Peaks veel tulema. Kindlasti tuleb. Mm-hmm. Et on kipst. Jaa, äge rahvaga nagu suhtles tegi mingi hullus selfisid ja nagu enam mingid saali täie inimest, aga tegi lihtsalt pilte. No. Sõbralik. Jaa. Terviseks. Väike kabanas ikka peale tantsima. Politsei võttis kinni meid ütlema. Jaa, politsei võttis kinni meid. Kuhu ma ei pand, tunneks. Täiesti läbi. Lohk on siin. Okei, toi. Ja tööd. Tere hommikust või noh, õhtust kõigile. Meil on nüüd söögiaeg. Kellakab lisama ja hommikuseks. Kõsid kanal. Lähme teeme väiksed söögid, soovitati meil siia minna. Nii suur koht. Teega lähe. Oi, nämä veiselihas nüüd seal. On vä? Mis see siis on? Ma võtsin mingi piffi või? Ma ei tea, mis see on. Võisel iha, ikkagi. Ja sul on kanas nüüd seal. Mm-hmm. Näeb täiega hea välja. Ta jääga. Kahju. Triinul oli palju parem kanas nüüd seal. Mm-hmm. Me võtsime magustoidu nüüd ära ootama. Et need oleks siis, mul oleks parem. Siis ma olen rahul. Need on vahe peal. No ma ei tea, vaatame veel. Ei vaata. Ma nüüd just avastasin, mul need kõrvarõngad on ja... on siuksed tagusega, nagu veits imelikud tagused, ma veits mõtlesin, on ja nüüd ma siis avastasin, kuidas need käivad. Minu variant. Näe, nii on palju vingem. Näe. Teine asi kohe. Mul on siis piparkogi toorjus. Meil on. Mul on siis piparkogi. Toorjus tükkakki triinjuul on panna kotta. Kissell kohu piimaga. panna kotta. Piparkogi panna kotta. Ikka minu oma. Meil oli kahe. No okei, okay, mulle jääb kõik siis võib. Siin pidi ka mingi piparkogi asja olema. Kus? ei ole, jah. On jah. See küll hea, jah. See oleks nagu... On jah, see kaneel on. Mõtet on see. Ma saan aru, et siin on ka mingi piparkogi teema, aga ei ole. Ära, kui maitsed juhu tärretis. Ei, te kõtta päris hea. Aga see on ikka parem. See on see 10 korda parem.